Helo a chroeso I Bodlediad Eryri. Gwen Aeron dwi a dwi'n gweithio fel swyddog cyfathrebu ar ran cyfarwyddiaeth cynllunio a rheolaeth tir awdurdod y Parc Cenedlaethol. Heddiw, da ni'n mynd I fod yn edrych ar un o'r rinweddau arbenig Eryri, sef Rhywogaethau a Cynefinoedd o Bwysigrwydd Rhyngwladol. Ac yma efo fi mae Gethin Davies, Uwch Swyddog Project Coedwigoedd Glaw Celtaidd live. Hai a Geth, croeso at fi a diolch am dod I siarad efo fi heddiw yma. So, I ddechrau, lle di just deud wrthon ni chdi bach am ben union ydi Coedwigoedd Glaw Celtaidd lle? Ie, siwr. So, yw enw di'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd licidus di gael ei roi ar coedlanna brodorol sydd i'w darganfod ar ardaloedd gorllewinol yr Ynysoedd Prydeinig. Coedlanna derw yn bennaf I farchnata nhw mewn ffordd ar Celtaidd yn amlwg oherwydd dyma'r fath o ardaloedd da ni'n meddwl am neu sy'n gysylltiedig â diwylliant a hanes y Celtiaid. Felly ti sôn am ardaloedd gorllewinol yr Alban, gogledd orllewin Lloegr, Cumbria, ardal Llynnoedd a falle, ardal gorllewinol Cymru, Ynys Iwerddon, a wedyn ardaloedd o de orllewin Lloegr hefyd. Felly, ia, ardaloedd sydd efo cyswllt hanesyddol hefo'r Celtiaid. Dyna sy'n wedi cael ei enw. Ond beth sy'n bwysig cofio ydy mae'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd yma. Maen nhw rhan o fayon sydd I ffendio ledled y byd y Coedwig Glaw tymherus. Felly mae'n eitha prin, prin iawn dweud y gwir, so gwmpas 100 o gorchydd mewn ffordd sydd yna ledled y byd I cymharu â 6-7% i'r Coedwig Glaw trofannol. Mae'n cael ei ddarganfod llefydd arfordirol a mynyddig yn aml iawn sy'n creu ar amoda ar gyfer y fath yma o fayon. Dwi wedi sôn am ardal gorllewinol Gogledd America, De America, gwmpas Chile ffona, ardaloedd gorllewinol Ewrop, gan gynnwys yn Ynysoedd Prydeinig yn amlwg. Llefydd yn y fel ar ffin y môr Adriatig a môr Du, a wedyn y dwyrain pell, Japan a Australasia, fel yna i ddod. So mae'r coedwigoedd glaw yma, maen nhw'n wahanol lle i'r coedwigoedd trofannol da ni'n meddwl am fel yr Amazon er enghraifft. Ydyn, pan mae rhywun yn sôn am coedwig glaw yn amlwg yn naturiol, neu y rhan fwyaf o bobl maen nhw'n meddwl am y coedwig glaw trofannol mae'r Amazon, Congo a ardaloedd o'r dwyrain pell mewn ffordd. Ond yn wahanol, fel mae'r enw'n cyfeirio at, mae'r Coedwigoedd Glaw tymherus I ddarganfod yn ardaloedd tymherus I gyd. Felly mwy i'r gogledd a mwy i'r de na'r ardaloedd trofannol. Mae gynnyn nhw nodweddion sydd yn debyg i'r Coedwig Glaw trofannol, llefydd cyfreithiol iawn o ran bioamrywiaeth. Felly, ond hefyd mae gynnyn nhw nodweddion sydd yn gwahaniaethu nhw. Felly, efallai llai o law ar cyfartaledd, ond bod glaw na yn disgyn trwy gydol y flwyddyn yn hytrach na mewn i'w cyfnoda gwlyb ofnadwy, byr o'n gwlyb ofnadwy. Felly ar gyfer Coedwig Glaw tymherus, di sôn am ar gyfer taled dros 200 cm flwyddyn o law. Maen nhw'n llefydd sydd efo tymheredd eitha cyson trwy'r blwyddyn. Ti'n mynd gael hafan a'i giafa eithriadol. Maen nhw'n llefydd llaith iawn a enreifftiau gorau ti sôn am ansawdd aer da hefyd yna I gael yr enreifftiau gorau. So o ran cynefin, lle, sydd fath o gynefin sydd yn y coedlanna yma a pa fath o bioamrywiaeth o planhigion mae hynna'n golygu sy'n tyfu yna? Wel, ym Mhrydain, da ni'n sôn pan da ni'n cyfeirio at Coedwigoedd Glaw Celtaidd fel arfer da ni'n sôn am coedlanna hynafol derw. Felly'r enw arall sydd yn cael ei reid ar y coedlanna yma yn Saesneg, Atlantic Oakwood neu Western Pacific Oakwood.
Felly'r rhywogaeth iconig sydd yn cael ei gysylltiedig â'r coedlanna yma ydy'r derwen digoes, y cysgatrea neu sesawod yn Saesneg. Ond, ti'n gwybod, maen nhw'n cynnwys bod fath o goed brodorol, bedwr, ffawydden, prysgwydden, chwyfen, onnen, criafolen, celyn ac ati. Felly dyma'r coed sa'ch chi'n disgwyl i ffeindio mewn enghraifft da o'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd. Ond beth sy'n ei nhw'n hynod o arbenig a un o'r brif nodweddion y coedlanna glaw Celtaidd yma ydy'r is-planhigion sydd wedi darganfod yna. Chi'n sôn y soglad, y brif fata, cenna, rhedynnen ac yn y blaen. A'r cyfuniad yma o'r is-planhigion yna ydy un o brif nodweddion Coedwigoedd Glaw Celtaidd. Maen nhw'n lefydd gwyrdd ofnadwy lle? Ydyn, a swn i'n deud i weld gwyrddni yr is-planhigion y sicr ti well bron yn mynd yn y gia pan mae pob dim arall y coed mewn ffordd i marw a does na ddim tyfiant ar y coed, mae'r gwyrddni yr is-planhigion rili yn sefyll allan ar hynny mewn ffordd. Ond dwi'n yn arbenigwr yn yr is-planhigion yma, mae wedh chweil mynd a gwario jyst dipyn o amser yn cael chygyd i fewn, mynd hefo handlens os bosib. Ac dwi'n cyfeirio atyn nhw bron fel y coedlan o fewn y coedlan, achos maen nhw'n, mae'n eitha arbennig pan ti'n cael dywygyd i fewn y patryma'r lliwion ar ymwneud i weld. Ie. Ydy'r coedlanna yma wedi bod fel hyn erioed, neu ydyn nhw wedi newid dros degawda canrifoedd felly? Na chdi, os i edrych reit bell yn ôl, ti'n sôn am filoedd o flynyddoedd, oes y ia i'w ben tua 12,000 o flynyddoedd yn ôl. Wedyn araf bach, dyna lot o Cynefinoedd a dechrau ail-sefydlu hynna. Seid i'n ôl i dechrau oes yn Neolithig yn ôl i 8,500 o flynyddoedd yn ôl. Ond agorchudd o 75% o coedlanna yn yr Ynysoedd Prydeinig. Ond wedyn tuag at diwedd oes yn Neolithig a i oes yr Eryri wedyn, ni wrth gweld newid mawr wrth i cymdeithas dechrau datblygu a ffyrdd mwy modern o amaeth er symud o'r hunter-gatherer yna i amaeth fel da ni'n gweld heddiw. Dwi'n nath nhw dechrau'r gweld y proses o'r coedlanna yma'n cael ei clirio. Wrth gwrs, nid yn unig amaeth o pren, yn amlwg oedd un o'r prif deunyddiau ar gyfer adeiladu, llona falle, diwydiannau fel tanning, leather tanning. Mae yna hanes hwnnw lawr yn Dolgellau enghraifft, yn defnyddio plisgyn coed derw i ddweud lliw ar y lledr. Ond y holl cyfuniad o'r holl diwydiannau yma gafo lot o goed lot o coedlanna hanesyddol i cwmpo. Seid i'n ôl i dechrau ganrif dwytha o gwmpas 1900, gorchudd coedlanna ym Mhrydain lawr i Wisa o gwmpas 5 neu 600. Felly di mynd o'r chafswm o tua 75% i 5%. Ac oedd hyn yn achosi pryder i Llywodraeth Prydain ar y pryd, oherwydd o'n i wedi colli lot o ffynhonnell pren domestig ni. Felly sefydlwyd Comisiwn Coedwigaeth yn 1919 i trio newid y sefyllfa. Wrth gwrs, be welson ni adag hynny oedd plannu eang o ardaloedd mynyddig, a ni'n dal y gweld hynny gwmpas Eryri a Cymru ŵan. Ond o ran y coedlanna brodorol tymherus y Coedwigoedd Glaw Celtaidd, be oedd ar ôl o ryw fragment o be fasa na di bod blynyddoedd maith yn ôl. Felly erbyn hyn, da ni adnabod i pwysigrwydd nhw ar ledled byd eang, pa mor bwysig ydyn nhw i bai amrywiaeth, tirlun, hanes, diwylliant yma yng Nghymru. A mae lot o'n nhw yn yr eithrio gorau wedi cael ei ddynodi erbyn hyn, a dyna da ni'n trio farchnad yn y ffordd o danas i dros ben, a lle fedra ni ehangu. So, edrych chi heddiw, beth sa'ch chi'n dweud ydy'r heriau sy'n gwynebu nhw heddiw yma? Ti sôn am y gorffennol, ond... Ie, fel pob cynefin, mae'n dylanwad yn bodoli arnyn nhw, efo
elfenna neu heria ti'n sôn. Felly rhai o'r prif heria sydd wedi cael ei adnabod sy'n effeithio ar y chwedlannau yma, Rhywogaethau Rhyngwladol, Rhododendron ponticum. Dwi'n siŵr bod lot sy'n gwachod y podcast yma'n gyfarwydd iawn hefo rhododendron. Gath o'i plannu yn eang iawn yn ystod yr 4th a 15th ganrif, ond wedi lledaenu i'r tir agorad a Cynefinoedd naturiol mewn ffordd. Felly presenoldeb y rhododendron yn un, diffyg rheolaeth, lot o'r chwedlannau yma, maen nhw'n cael ei adael, dim rheolaeth o gwbl, neu mae'r rheolaeth sy'n cymryd rhan yn ddim yn rheolaeth iawn o ffordd, neu rheolaeth sy'n ei licio i weld. Felly mae hynny'n broblam yn amlwg, diffyg pori, neu gor-pori mewn rhai achlysera, so hynny hefyd yn broblam. A hefyd dwi'n meddwl, siŵr sy'n gael o'n her, ond diffyg ymwybyddiaeth ymysg y cyhoedd, y cymunedau, bobl sy'n byw yn ardaloedd y Coedwigoedd Glaw Celtaidd yma, y diffyg dealltwriaeth neu diffyg o pa mor bwysig ydy'r coedlannau yma sydd gynnon ni'n Nghymru ar raddfa byd eang mewn ffordd, ydyn trio codi'r ymwybyddiaeth na bobl cymryd balchder yn y coedlannau. Sut ydych chi'n dweud bod prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd yn mynd i godi'r ymwybyddiaeth yna a hefyd mynd i mirafal a rhai o'r bygythiadau yma ti wedi sôn am? Na fel unrhyw prosiect mae gen ni amcanion, gen ni 4 prif amcanion, so mynd yn ôl at y rhododendron, y amcan gyntaf i waredu rhododendron oedd i fewn y coedlannau, ond hefyd ardaloedd o gwmpas yr coedlannau, yr ardal bwffer. Syniad ydy, os da ni'n gwaredu rhododendron o fewn y coedlannau, ond mae gennych chi dal dy ffyrhonnau llad, yn ardaloedd cyfagos yna ailhadu neitho. Felly mae gen ni rhyw darged o waredu rhododendron ardal pas 8,000 hectari i gyd o fewn y coedlannau ac ardaloedd cyfagos. Wedyn mae gennym ni elfen arall o prosiect sef edrych ar hyrwyddo rheolaeth, cymryd rheolaeth mewn rhai o'r coedlannau le mae anam. So'n teneuo coedlan, cael gwarad o rhywogaethau pîn efallai sydd yn bodoli yna, cyflwyno pori cadwraethol, felly trio ail-gynhyrchu broses naturiol sydd wedi bodoli miloedd o flynyddoedd yn ôl pan o gynnoch yr bwystfilod fel ceirw, moch gwych ac ati yn byw naturiol yn y coedlannau. A wedyn, rhannu'r wybodaeth am y prosiect a codi ymwybyddiaeth o'r cynefin ymysg rhanddeiliad a cymunedau. Ydy'r pedwerydd amcan. So, i fynd yn ôl at y rhododendron, so mwyn datrys y broblem yna, mae angen cael gwarad o'r holl rhododendron yn bob man i stopio'r hadar. So, meddwl o'n i, os yna rhywbeth feda'r bobl sydd falle efo rhododendron yn tyfu ar eu tir nhw, os yna rhywbeth fedra nhw wneud i helpu? Oes, fel ti'n dweud, Gwen, mewn byd perffaith, sa pob un planhigyn rhododendron yn cael ei lladd, neu trwy'r prosiect, neu trwy ffynhonnell arall mewn ffordd. Ond y peth mwyaf fedra ni annog bobl sef o'r odi ar eu tir nhw i wneud ydy cysylltu efo ni i gael cyngor pe bai hynny bod ni'n gallu wneud y gwaith trwy'r prosiect neu ydy o ddim yn ardal ffocws ni'n sicr da ni wneud bach o cyngor i nhw sut i fynd o gwmpas i blino ac yn sicr pobl sef o gerddi bach a bach i sy'n yn anodd nhw os na rhododendron ponticum yn tyfu fewn y gerddi yna waredu o, rhino i waredu o i cael blannu yn rhywbeth sy'n gyfeillgar i'r Cynefinoedd naturiol sydd yn ei gwmpas ni a plannu rhywbeth brodorol yn ei lefo. Wedyn, sôn am y prosiect hefyd, mae ymgysylltu efo'r cyhoedd yn elfen reit bwysig o fewn y prosiect ydy.
Eto, lle ti roi bach o wybodaeth o ran sut da chi'n mynd ati i wneud hynna? Yn amlwg, prosiect i bod mynd, eisiau 4 mlynedd a hanner rwan, gan gofio bod ni wedi cael y pandemig yn ei ganol oedd o'n neud yn gysylltu neu tanodd ar y pryd. Da ni wedi gwneud bod math o bethau, da ni wedi rhedeg sesiynau yoga enghraifft yn y Coedwigoedd tu ôl i ni fan o'r Llyn Mair, bod poblogaidd iawn, lle dod â bobl mewn i'r Cynefin, a jyst mewn ffordd eitha sytl cyflwyno nhw i pwysigrwydd y Cynefin tra bod nhw'n gwneud rhywbeth maen nhw'n mwynhau, a sy'n gwella yn amlwg i llesiant nhw ag ati. Da ni wedi bod yn mynd i sioia, lleol, rhanbarthol rhai ledled Cymru mewn ffordd fel y Steddfod, a fel ni'n Steddfod Canllun eto lenni lle. Da ni bod yn gwneud dipyn o waith, sort of wynab i wynab efo cymunedau, grwpiau cymunedol ac am y blaen, a wedyn da ni wedi bod yn trio gwneud dipyn o ymgyrch i gysylltu'n uniongyrchol hefo perchnogwyr gerddi yn rhai o'n cymunedau targed ni trwy wneud efo leaflet drops, cynnal sesiynau agorad ac ati bobl dod i fewn. A wedyn ochr yn ochr efo hynny bod yma ni rhaglen o gweithio efo ysgolion. Gen i darged o cynnal 80 digwyddiad efo ysgolion yn ardal ffocws ni. Da ni bod yn cydweithio efo cwmni'r enw Antenatydd i cyflawni'r targed yma. Dipyn o fynd ymlaen lle does? Oes ta. Ydyn, yr awdurdod y parc sy'n arwain ar y prosiect, ond wrth gwrs mae yna lu o bartneriaid yn rhan o'r prosiect. Ydyn, ti eisiau sôn chydig am pwy arall sy'n... Ia, sicr, pwysig iawn enwi nhw dydy. Felly prif noddwyr ni, so da ni'n Project Life, so prif noddwyr ni ydy'r Comisiwn Ewropeaidd, da ni'n cael ariannu trwy rhaglen Life, Natur a Bioamrywiaeth nhw. Lle o'n un o'r prosiectau gafodd ei gymeradwyo cyn Brexit, felly oedd y cychyd yna i ni at diwedd y prosiect, diolch byth. Felly mae 60% o'r arian yn dod trwy rhaglen Life, a wedyn mae 40% wedyn yn dod gan y partneriaeth partneriaeth sy'n gwneud y prosiect. Felly, fel chdi sôn ni, awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri sy'n arwain, dyma mae gennych chi RSPB Cymru a Coed Cadw sydd yn cyd arwain ar y prosiect, a wedyn mae gennych chi Cyfoeth Naturiol Cymru, Dŵr Cymru a Llywodraeth Cymru wedyn yn cyd ariannwyr, a heb i cynnig nhw mewn ffordd son ddim wedi gael 60%. So ddech chi sôn rhan bod chi 4 blynedd fewn i'r prosiect sy'n tua hanner ffordd, dwi'n meddwl, ia. So, be di'r cynlluniau o ran unwaith fydd oes y prosiect wedi dod i ben? Be di'r cynlluniau i wneud yn siŵr bod yr holl waith da yma da chi wedi wneud ddim yn mynd yn ofer mewn ffordd, le? Ia, na, cwestiwn da iawn. So fel ti'n deud, mae'r prosiect o reiddiol o 7 mlynedd, gan mi 2 mlynedd o estyniad, yn da ni 2027, felly, ia, da ni yw hanner ffordd ryddi ar y munud. Felly mae pob Project Life yn gorfod cynllunio be maen nhw'n galw'n afterlife plan ar gyfer ar ôl y prosiect yn amlinellu sydd fydd legacy y prosiect yn parhau mewn ffordd a sydd yn adeiladu ar yr hyn da ni wedi gyflawni trwy'r prosiect. Felly fel da ni'n nesau at diwedd y prosiect rhan mawr o'n swyddi fel uwchreolwr a'r partneriaid fydd i ysgrifennu a dod i fyny hefo cynllun. Felly, yn amlwg, da ni wedi colli mynediad i lot o ffynonellau ariannol wan, oedd yn deillio o'r Comisiwn Ewropeaidd, oherwydd bod ni wedi gadael yr undeb erbyn hyn. A wedyn mae yna lot o trafodaeth yn mynd ymlaen wan ym Mhrydaid ac yn Nghymru yn hwyl sut fydd y gap yna yn cael ei lenwi. So, ni edrych ar pethau fel cynllun ffemio cynaladwy, sydd wedi cael ei ddatblygu gan Llywodraeth Cymru wan, fel pa opsiynau fydd o fewn cynlluniau fel hynny i adeiladu ar y gwaith da ni wedi gychwyn, a wedyn ni'n hybu ac yn mewnbynnu i gynhoriad ar datblygiad cynlluniau o'r fath i trio annog nhw i cymryd rhai o'r
profiadau da ni wedi gael ymlaen o ffordd ystyried sydd i'w gynllunio. Trio reid pwyslais ar y partneriaid i cadw ar ben y gwaith a'r tir a staff nhw eu hunain gan gynnwys yr awdurdod yn amlwg. A wedyn edrych ar pa ffynonellau arian eraill fydd yn codi neu fydd yn dod i'r amlwg fel mae'r prosiect yn mynd yn ei flaen. Ond dwi'n meddwl peth pwysig yma eto mynd yn ôl a jyst codi ymwybyddiaeth o'r cynefin yma a'i bwysigrwydd ymysg y bobl a'r cymunedau. Gobeithio wedyn fydd o'n annog bobl wedyn i cymryd neu weithredu gwaith ar tir nhw eu hunain gan weld bod o'n rhan o rhywbeth llawer ehangach, lot mwy ledled Cymru a bod y cynefino yma werth i edrych ar ôl mewn ffordd. Mae yna lot fawr yn mynd ymlaen lle gan amlwg yna lot o gynllunio yn mynd ymlaen at y dyfodol lle yn hyderus bod yna dyfodol llefyrchu sy'n Coedwigoedd Glaw Celtaidd ni. Gobeithio de. Wel, diolch yn fawr i chdi am ddod i siarad efo ni heddiw yma, dwi wedi mwynhau'r ofnadwy a i'n gwrandawyr ni, os ydych chi yn dod i Steddfod Genedlaethol ym Modian, mi fydd Project Coedwigoedd Glaw Celtaidd efo presenoldeb ar stondin yr awdurdod, felly dwch draw i gael sgwrs a dysgu mwy am y cynefin arbennig yma. Diolch yn fawr.